Ho messato No dai è arrivato H.U.D Si chiama H.U.D No no sento tutti dappertutto Oh no Terrifico Terribile questa mappa Mi sento tutti dappertutto Quindi si dovrebbe riscaricare tutto il modo Warfare Ma anche Warzone Mamma mia E va dai adesso metto l'ora Non riesco a uccidere nessuno Con sto pompa del cazzo Oh immortali Va bene Immortali Ripulitore Si il galletto Ma io non miro E quello è il punto È che li mando a uno di vita e loro mi sciolgono dopo Oh questo tocca vita Oh meno male Quello è a terra Eh io lo so Siamo in fin di vita Mi sciottano Da me Gigi Gigi E mi uccide H.U.D Madonna Tu H.U.D Ok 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 Soglie se n'è andato e non ritorno più Oh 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 In fin di vita In fin di vita No Sold Eh no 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 Adesso quello Oddio Ah quello sui tetti Questa è un'arma Ok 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 Eh Sono finito C'è questo qua sopra i tetti che rompe il cazzo Eeeh ma sciolto H.U.D è incredibile E' il mostro di Loch Ness C'è un'arma sconfitta C'è cazzo un'arma pesante Quarto Quarto Vabbè dai ci sta Quarto Insomma T'è un'arma T'è un'arma T'è un'arma Questa